Yeah, they down with this. Pātai atu ki ngā iwi. Cause they down with this. Pai te rutu. Kāore anō ka mahi ki tērā rutu, ka whai piro mō Ngāmotu. He konei tēnei tētahi tama. He piro mīharo rawa atu tērā. Tangata mai i roto i te āpiti tū. Nō reira, kia kaha ki a ia, engari, kia kaha kia, ki Ngāmotu, ki te whai, ki ngā hoariri o Ahuriri. He mīharo rawa te mahi oma o ngā taitama o Ahuriri. Anei rātou, āe, kei raro rā a te kaunuku o Ahuriri, engari, tērā pea kāore anō tā rātou i mau i tērā, nā te mea kei konei tā rātou kaioma, te tino kaha ngā kaioma o Ahuriri, tino tata anō ki te rārangi piro, kei raro. Ko wai tērā, te poutoko? Kāo. Ko wai ki muri? Mahia ki ngā kaunuku, so keep, keep them all tight. Engari, he hē anō uh, mai i te, i te waikape. Another mistake made from the hooker. Um, and they'll want to sort out that, that line out. Engari, he hē anō mai te maka o tino tata a te kai oma mai i a Ahuriri. Very, very close. Ka haere ki ngā parirau. Kei reira te parirau. Mai i a Ngāmotu ināianei. We'll see how well the defense is still holding up. Anei a Ahuriri. Kei te kaunuku rātou. Kei te kaunuku te kaha o te pana. Big drive here. Kei konei rātou. Perori, not much pōkaikai, not much stepping, swerving or goosing going on, but lots of hard running. Nō reira, kia a rātou te paoro anō. Uh, mō ēnei uh, iwa miniti whakamutunga, ko tā rātou tino hiahia, ka whai piro anō, ka eke panuku anō mō rātou. Mai i a Ngāmotu, me whai piro anake, a, an, mō tā rātou ki te noho ki tēnei kēmu, me whai piro ināinei, engari, anei ia, ka whati te rārangi, ka haere te paoro ki te parirau, arā, anō, Ooh! Kei konei a mātou, kei konei a Ahuriri anō. Ā, te pai, te āpiti tū o Ahuriri. Ā, āe, he tino pūkenga mai i a rātou. Ā, anō, anei rātou, ā, i kaunuku. Engari, ka whakawhiti te paoro anō, anei tēnei parirau, te tino, tino tere hoki. Ā, o te whutupōro, ā, nō reira, kei konei a Ngāmotu, kei roto te kapua i, ona, i tana, tā rātou ringa a Te Pāoro, kei roto te kapua ki ngā poumuri, kei konei anō, pai te rutu, pai te oma hoki. Kei raro ra, kei raro te pōro, anei ngā poumua. Ka eke panuku, ka eke Tangaroa. Ko Ahuriri, he whai wāhi mō te paoro, ā, Motunui a. Ā, ngā motu anō, engari, ai mārika, ai mārika, he tino tae rutu tērā, mai i te hautuki roto o ngā o Ahuriri a Whasa Tau Lapa. Mai te nui, mō te nuinga o tēnei kēmu. He mahi pai ia, engari. Just saying, boys won't want to get lazy in their tackles. As it could cost your team. He whakau, he utu nui tērā ki tō tīma. Anei a Ahuriri anō, te kaha hoki o tā rātou oma. Auru. See some impact coming on there for Napier boys. Probably don't have to score a try, but they definitely try want to want to try and stop one. Engari, kāore he hoariri kei mua i tēnei. Mīharo rawa atu tērā piro. Ko wai tērā? Fourth and fifth teams I've, I've, I'm lucky enough to see commentate uh, uh, this season and just goes to show how close Te Papaioea hoki. Down with this. You try, but you can't see me. Cause I'm down with this. Whakarongo and you know.